Аҟәатәи амедицинатә коллеџь аҿы сынтәа зҵара хзыркәшо дыруаӡәкуп Сабрина Субелиани. Лара афельдшер изанааҭ ала хышықәса араҟа аҵара лҵеит. Иагьазгәалҭоит даныхәыҷыз инаркны ауаа рыцхраара шлылаз, уи азы аҳақьым изанааҭ лыԥсҭазаара адылҳәаларц шылыӡбаз. Сабрина Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь ари аколлеџь аҟынтә ицоз аволонтиорцәа дреиуоуп. Сара саныхәыҷыз инаркны бзиа избон ауаа рыцхраара џьара иахьынӡасылшо, џьара ак збар сгәы снархьуан, рыцхраара есымша сҭахын. Убри аахижьҭеи занааҭс исыӡбеит, иаласхырҭ амедеҳәшьа лзанааҭ. Сара сҭаацәараҿгьы ирацәаҩуп уи аҩыза азанааҭ змоу, аврач изанааҭ ахирург шәҳәозаргьы. Убри сырҿыԥшны схәыҷы аахижьҭеи исҭахын абри аганахьала схы сырхарц. Сара сгәаанагарала, аҵара иаулхыз узанааҭ бзиа убароуп, бзиа изумбар, акагьы улшаӡом аҟаҵара ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сгәы иҭоуп аусура ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы. Аԥҭекатә ус ахырхарҭала зҵара хзыркәшо, аихьӡара бзиақәа аазырԥшуа Лиа Лабжьаниаԥҳа лакәзар, илҳәоит лаԥхьа ишьҭоу аԥышәарақәа ибзиан рыҭира хықәкыс ишлымоу. Санахәыҷызгьы са сҿлымҳан, ахәшәқәа ринструкциа рыԥхьара даара исгәаԥхон, убри азыҳәан иаласхит убри. Ахәшәқәа акыр ихадоуп, ауи иԥсҭазаара иацхраауеит, сҿлымҳара аарԥшны, аҟәыӷара аарԥшны, ауи ицхыраара алшара сымазарц сҭахуп. Исҭахуп исырҭаз адыррақәа иҵегь сыԥсҭазаараҿы иацысҵарц. Уажәы иҳамоуп агосэкзаменқәа. Даара сшәоит, аха исҭахуп ибзианы исҭирц. Аҟәатәи амедицинатә коллеџь аҿы сынтәа рҵара хдыркәшеит амедеҳәшьатә, астоматологиатә, ахәышәтәратә, аԥҭекатә уҳәа аусқәа рхырхарҭақәа рыла аушьҭымҭацәа. Ажәбатәи акласс иалган аколлеџь иҭалаз ԥшьышықәса аҵара рҵон, ажәеизатәи акласс иалгаз хышықәса. Аушьҭымҭацәа рыԥсҭазаара здырҳәалаз азанааҭ аҿы аманшәалареи ақәҿиарақәеи рзеиӷьаршьеит рырҵаҩцәа. Ҳаушьҭымҭацәа ишәыдысныҳәалоит, ишәымазааит агәабзиара, аманшәалара, аҭынчра. Ихыркәшоуп шәҵара ашықәсқәа, хышықәса аҵара шәҵеит. Излашәылшоз ала, шьоукы ибзианы ишьҭышәкааит, шьоукы иаҳа имаҷны, аха иахьцалакгьы доусы ишәылшоз ҟашәҵеит. Арҵаҩратә еилазаара, арҵаҩцәа зегьы аԥышәа змоугьы, ақәыԥшцәагьы гәык-ԥсыкала аџьабаа шәыдырбалеит. Сгәы иаанагоит, ишәоуз адыррақәа абри шәусураҿы шәхы иашәырхәап ҳәа. Шәара иалышәхыз азанааҭ, адунеи аҿы азанааҭқәа зегьы ираԥхьагылоуп. Хәыҷгьы дугьы рзыҳәан аџьабаа абара шәхы шәамеигӡакәа, убри зегь раԥхьа игылоуп. Ԥшьышықәса аџьабаа ҳадышәбалеит, даараӡа аамҭа рацәаны иҳақәшәырӡит. Шәааԥсара башамхааит, иҭабуп даараӡа, ҳәа ҳҭахуп ҳазегьы. Аныҳәатә усмҩаԥгатә даҭааит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Иара аҿар рнапы зларкуа аус аҿы ақәҿиарақәа рзеиӷьшьо иазгәеиҭеит ҳазҭагылоу аамҭазы аҳақьым изанааҭ еиҳагьы агәцаракра шамоу. Ҽакала уажәы ахәыцрагьы иалагоит, избанзар аҵара иалгеит, аекзаменқәа рымоуп, нас аусура иалагоит, Аԥсынтәыла азыҳәан ацхыраара ҟарҵоит, убыс аҵара аганахьала есқьынагьы дара ԥхьаҟа ицо, убри иаԥхьо, апрактика ӷәӷәа роуо, абри аҩыза изҭахуп иҟаларц Аԥсынтәыла, убри азыҳәаноуп иахьа сзааиз ҳаибабарц, рҵара шымҩаԥырго, нас аекзаменқәагьы аныҟало аамҭа ҟаларгьы убыс снеиуеит убрахь, саарацәажәоит, исахәаԥшуеит. Аҭоуба шьҭазҵаз аушьҭымҭацәа анаҩс аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа рҭироуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.